Kami di Bapa na sumulong siyang salubut na roha. Ima mga ramoti ati-ati do ang pikiran mo nabi. Di bagasan ni Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Kuriani Tuhan Yesus Kristus hata ni di Bapa tu kita salubut na di minggu Paskah Sadarion. Di minggu pesta hakekeon Tuhan Yesus Kristus. Nanyenet may siyang Evangelium Markus Bindu 10 ayat sada sa karon ayat 8. Markus Bindu 10 ayat sada sa karon 8 tapay ibut ma di bagasan rohani. Asa dun salto ari sabati itu si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus dohot si Salome ma ragam-ragam mina hucus lau mamiagi pakena. Jadi mati subut dari parjolo dun sabati lau manasida tukang mani dina bicar mata nyari masih pando kanggo nasida ise mamang gulang batu ini kita siang baba pitu ni pangomani mameren do paki nasida di ida ma nong di gulang batu ini ay nabangga si tuturo ini di bongo di nasida ma tanomani gabi di ida ma doli-doli sahala parulos mamalinang-linang kututukan siamu. Jadi mabiar si tutuma nasida. Alemin na do mando nasida. Unang mahamu mabiar. Dilului hamudo Jesus nasial Nazaret. Naung dipasilako. Nunga hehe ibana. Dan bison ibana. Ida hamuma inganan apiakan naong. Lau mahamuna. Bahwa hamuma tua kasih siapna doh si Petrus, jolo anakna doh hamu tu Galilea, disima idaon muna ibana, songon nang hidup dia tu hamu. Dungi luar manasida mapurus yang tanomani, los akadut do nasida jalan tarmani. Jadi dangarong di pabua-bua nasida agia ise aina takuton do roha nasida ima sahana. Urian itu kata asa tumakas dilita aga do sasipongna lapatan ni hakekeo ni Jesus mula bajolo kita sapoki tu harohao tu kondisi kejiwaan yang kasih sehat dumate di pasilakon Jesus di hari Jumat naik. Kemudian itu kata parjuro mabiar jalan dia hakon si tutu doa kasih seani dum ditakut dumobi dumate di pasilakon Jesus ini. Birokan yang kasih sayang tinggal paimahon tikima nasida. Guru nasida natal patupakon hak kahalongangan. Nadi hak porsean nasida nakpuna habubo taribo. Marhasil do ditakku halak jahudi do soldari roh jalan bui mahal lama nasida. Molo guru nasida sendiri nunga mate bui dipusak dipamate lama nasida alami mapurus makasisiani bebia martabuni molo kajangan jakat evangelium martabuni nasida di sadar ruangan dan dibawa di dia jala saya disondak nasida do kapitu alami dia ni rohani. Angadong dope biar niroha numbalga dia kasih siami. Gabi suku-sukun roha nasida
nasida ate nakona buran ini bataro guru tao. Puasa dan puasa di pasombu di bata di bata mate songoni jortukna. Puasa di pasombu di bata guru tao mate di pasilakon. Puasa dan ibela di bata ape sa didok ibana do anak ni di bata nasida. Sotung salah do guru tao. Sotung na muru tarimas do di bata mida guru tao. Lama tu kita. Tu dia kita muse maburus. Alani biar mino hanya kasih mabiar tu soldaduro, mabiar tu si motosura, mabiar tu di batas sakit. Alani do biar armani nasida. Nomor dua kon nunga mandurus, nunga mandiri di akas sisiani. Ditadi kom nasida keluarga nasida jabu nasida lawang gutpon Yesus. Ditadi kom nasida ulon nasida lawang gutpon guru nai. Ape ujungna hama goa do. Mare guru nai. Sudesi pasinta nasida tu guru nai. Sudesi pakiri mo nasida daro bela patalna. Nunga talu ape guru nai. Alani madurus, mandustus, madirido akasisiani. Ujungna kamatea do hake ningaro kanasida. Si boto suratino na mona. Si boto suratino na tikos. Tontara soldado miromiro na sito. Anggo Yesus nunga tahu. Habis. Sudah. Memakai kata bara kalau nalaukar do HP topan nasi hau namen merupa do HP di ben nasida panggut satdea nasidai ahabe hono mertabumi makirpun manosoli ngulu dohok bagian nasida. Dung dipersilahkan Yesus sasitong na gotak B hubungannya kasih sayang tu Yesus ini. Dan kalau dia alasan di nasida posea tu Tuhan Yesus nga hancur B haporsial nasida hancur pakirimo nasida. Dan kalau dia siala dan kalau dia alasan lau posea tu Yesus masih buat dalam nabi mak kasih sayang ini. Sobokon biru-biru na dipamate di sorobadia parnahan memakai kata baka siuk-siuk nasida so nanak imadu manu na agoa indum ima keadaan mulai ser Jumat Sabtu ini alai di hari Minggu di buka-buka hijau pukul 5 pagi borhak matolu perempuan sisiami Yesus tu tamamani. Maksud nasida lo mamiaki bakke di Yesus do. Mungkin on kas ni perempuan ma asal mebui di bereng-bereng nasida bakke di Yesus. Nampe sobui be berkomunikasi, nampe sobui be pakingohon kata nasida, nampe somargelok be nampe tinggi sima bakke. Jadi dirahalak batak mau nasai terus di moromori saminggu penako namor bini asal nabui gereng-gereng sampai subuh ke sasitong na makatai bohok nomor bini asal madong kenangan asal nabui beremo bui taniso songoni perasaan perempuan nalau tu tangongan itu kan Yesus. Ape ahamana dinumpang nasida di tanongani berulang batu nabal gai tutup ni pintu tanongani rumah tanongani dan ada diisi pihak bakti Yesus ale nama baik nasida mace takutan pola tarmani di ida nasida kudul suruh-suruhan di do doli-doli marubos nama linang-linang
nama lapatan suruh-suruan sian banua gijak, nama dotu nasida dilului kamu Yesus nama tetar silangi, dangarong beki son ibana, nunga hehe ibana, jualan nado kamu tu Galilea, berek kamu mah cupangamuna manasida bisa. Dan cuma ale suruh-suruan lapatan na di batasan diri dong dapat juru sahari pasahan kon balita namani tikon nunga hehe Kristusi ipusa dipamate halak Yahudi Yesusi alai dipahehe di bata ibana di bagasan hasakapona. Barita itu nanti teruskan akak perempuani terus menerus sah kutik yo dilului kamu Yesus mamake tarsilani dan aronde ibana di tanomani nunga hehe ibana jalan nunga masuk ibana tutonga tongani angulu adalah patanna di kita dapat juru nunga hehe tukani nunga ditabukon ibana kamatean na jorduti ibana do hape si palmona ibana do hape si palmona tohoro hape ibana anak ni di bata ahabuktina yang dipasombu di bata amanai ibana di bondu panomani nunga hehe ibana dibunuh di pamake halak Yahudi do solda durong Yesus di bagasan aleao alai di pahehe di bata ibana di bagasan amuyao alani sobokon ene nabi sabun do hape Yesusi ikon mate tartaro ibana asal mula mangun jalan parpar Kurian itu kata. Di sini terjadi parbusora, pembalikan roha, pembalikan arah, pembalikan kehidupan akasisea. Di sini terjadi perubahan, titik balik. Bila kita perhatikan seperti ombak yang sampai ke pantai, terjadilah pembalikan dalam jiwa para murid-murid. Nunga hehe Kristusi, nunga di pataridakon ibana dirina rupana di bagasan rupa di bata, di bagasan hamuyaw, di bagasan hasarapon di bata. Mosoni dan toho hape soldadu rom namona dia dijumati. Dan toho hape si boto surat namona dia dijumati. Dan toho hape hajahakon namona kekerasan namona dia dijumati buasa nunga hehe Kristusi. Alani dan kematian de kata parpuri. Akhirnya Yesus membuktikan untuk kita bukan lagi kematian sebagai kuasa yang paling menakutkan. Nunga ditabuhon kematian ini. Dan berita itulah yang mau disampaikan kepada kita sekarang. Kematian sudah dikalahkan. Kematian bukan lagi kata yang terakhir. Kematian bukan lagi adidaya, bukan lagi yang maha kuasa. Sebab itu jangan takut. Kurian itu kata dapat waro nunga hehe Tuhani ibana do Tuhan nama ngolu ibana do Tuhan nasara ibana do Tuhan nama mulia somba ma ibana unang somba kamateani somo nakaparopuan na lao tutano manido kita sa sitona di bayan perempuan ini asal marong Simon, asal marong kenangan nasida di Yesus. Sipata kita soal perempuan ini, sadar atau tidak sadar, tabayan Kristusi, sedari soal pakai seperti mayat. Sadar atau tidak sadar,
tabain Kristus songon asesori hiasan asal mata beri gobar naik songon gobar ini halak obonding asal mata bain kata-kata naik dibain di sudi di mobil asal mata gantukon silang naik di hongkong nampai sasipongna dengan rumah korhona bedi kita barita pasca mando nunga hege ibana do Tuhan na manggolu ibana do Tuhan na sama ibana do Tuhan na gugu dakolan asesori sambi Yesus bukan tokoh masa lalu. Berita Paskah mengatakan kepada kita Yesus bukan tokoh masa lalu, tetapi tokoh masa sekarang dan masa depan. Sampai sekarang dia masih hidup, dia masih berkuasa, dan dia masih berkarya. Dan pesan itu yang mau kita tanamkan dalam hati kita masing-masing. Karena itu, apa artinya bagi kita? Bila Yesus bangkit, sampai sekarang dia masih ada. Mardugu dope Tuhani sahat utikio. Allah tidak ada alasan di kita madei. Jangan ada alasan di kita saituki. Jangan ada alasan di kita mandurus. Jangan ada alasan di kita saituman anis. Karena itulah, karena Kristus sudah bangkit, waktu menangis pun orang Kristen tidak perlu lagi tertunduk, tetapi dia dapat tegak sambil menatap Kristus yang bangkit itu. Karena itulah, karena Kristus sudah bangkit, saat berduka pun, saat menangis pun, kita orang Kristen boleh tetap kepalanya tegak sambil memandang Kristus yang bangkit, dan kita tidak perlu berputus asa. Kurian kata alani monta pesta Paskah dan songon nama narimoti sadahala nomoding najoro kita. Kalau kita rayakan Paskah bukan untuk mengenang seorang yang pernah hidup 2000 tahun yang lalu kemudian telah tiada, telah pergi. Tetapi kalau kita pesta Paskah, kita mau ingat Tuhan yang mati itu telah bangkit, dan sekarang dialah yang mempunyai kerajaan, kuasa, dan kemuliaan. Ibana rositio kuaso, ibana rositio gogo, ibana rositio kamuliaan somba maibana, masih gantung mahibana. Gantung kok masuk di masa depan, sudah kamuluan tapi ibana, ibana do Tuhan nama ngulu, Tuhan nagugui. Karena itu, sama seperti para murid soal kasisian ini, pesta Paskah juga harus menjadi titik balik dalam hidup kita. Gabe pardusoran di bagasan mulut, sian pandilian tupak kirimon, sian biar miroka tu habaranion, sian hamadean tu hamurhuan, sian kasibunian tu haboropa. Pesta Paskah harus mengubah hidup kita. Bila ada orang berpaskah tapi tetap tinggal dalam keraguan, tinggal dalam ketakutan, tinggal dalam kekhawatiran, tinggal dalam penderitaan dan kedukaan, dia sungguh-sungguh belum berjumpa dengan Kristus yang bangkit itu. Sudah halak dapat jumpang bahwa Kristus long i kombro. Dia tidak lagi takut, dia tidak lagi putus asa, dia tidak lagi tertunduk, tetapi dia akan bangkit, hidup seperti Kristus yang bangkit itu. Kurian itu apa? Nampak dulu nunga here Tuhani dia domoi idau taibana, dia domoi jupakot taibana. Hata ni suru-suruani mando di tonga kongani ngolunta siapa? Kalau tajaka di dia dakolan sahala donapa jumpang dohot Tuhan Yesus di Roma, di Yudea, iman si Maria Magdalena. Jala si Maria Magdalena pe ikon jolo itu dari ibana Taromani asa boy beremona Kristus nau kegegi. Lapatan nadaga menghalak na boy pajumpang dohot Kristus di Yudea. Di hamuluan do, di jauh do,
di kantor do, di pabrik do, di pasar do, di dalam do, di gereja. Tidak ada di Judea, tidak ada di Tanah. Kalau ini orang pura paling gas kita Judea. Tangan harap dapat jumpang bahwa Kristus Judea. Di Hamulua. Inganan martangia, inganan manangihon hatani di bata, inganan pajumpang bahwa Kristus darah di Tanah. Ale di Hamulua do, di Jabu do, di pasar do, di sekolah do, di pabrik do, di terminal, di gereja, di tongkat-tongkat di Hamulua. Alami marpipi kita hakeo di Kristus neng digeser orientasi ta dada betu hamatea ale tu Hamulua. Alani unang be tapa sudah tiki, tapa sudah gugu, tapa sudah singkumisi lau mangurus hamatea. Di pabalik nah. Sudah tiki, sudah gugu, sudah si bahero. Lau mangurus Hamulua. Andorang so ditanda opunta Kristusi. Habis do energi, habis tiki, habis pakilalaan, habis si baheno ni halak kita, lau mangurus hamatea. Aledun tatanda Kristusi. Sasikongna ikon bergeser ma gumodang ma tiki, gumodang ma pikiran, gumodang ma pakilalaan, gumodang ma si baheno, lau mangurus Hamulua. Ala di ponga tongani Hamulua do jupakta Kristusi. Urian Tuhan alani nunga hehe Tuhani. Ima barita ni surusuruani, ima barita neng suatu nota di bagasan dirita nunga hehe Tuhani. Martakan kita di Hamulua. Unang lari kita siap kenyataan di mulutnya. Martakan kita. Martakan nanti kita di tongani realitas ta ala di tongani Hamulua tado Kristus nong kasilani. Jala hodo pe ibara mangulu, jala mangulu. Mangula dope Kristusi pamalupon kita. Mangula dope Kristusi manguruti kita. Mangula dope Kristusi mamasu-masu kita. Alani unang demadia, unang karutong, unang ade. Amin. Moriate makusong bahok kami duho di bata. Nung hehe ko anakmu Kristus Yesus siap hamatea. Ibana domangon dihok kami. Di minggu Paskah, di minggu Hakeyong Tuhan. Upayong baru upara kami mapandindang yung kami. O Tuhan kami. O Udua. O Raja Ibutan kami. O Tuhan na mangguru na margugo na sangabi. O marusombahan. Tuho mahami marsikat tu. Tuho Tuhan upalumehok kami nasa ngurdo masa depan kami. Ay hodo Tuhan na sugugui. Ali di bata manami. Isumpuli hodo kami marhiti-hiti jamita Paskah sa dariyo. Na mangulu jala manguda do peho nang ditikti namin wai. Alani Tuhan. Yang manihami ton dini, ton di porbadiai. Asado kami Tuhan marnida makilalawan kakehyomu. Asabuhi Tuhan hurasa hok kami kuaso ni kakehyomu di bagasan dulu nami kang pulau nami. Asa ima Tuhan gabi bubu nami, gabi modal, gabi senjata nami di tonga-tonga ni Portibio. Ali di bata aman nami. Leo manihami ton dini. Asa do kami Tuhan manida Kristus nong hei pajumpang do ibang. Asa margugo kami Tuhan.
Asal mandiri kami alami ragam parsahikon nak maka masalah kami. Asa doa kami Tuhan hehe. Tu bagasan mono naik baru. Tu bagasan paklimo, tu bagasan las miro naik baru. Kali ini Bapak aman kami. Mau lihat yang mahusong bahok kami tuh. Dongani mahami mula tu bagas kami deh. Lo pajumpang doa Kristus ini. Pasu-pasu mahami di bagasan bolu do ulong nami. Jalalehon nang di hami habaranion do asa doa kami maka tindakon nunga heke Tuhan nami. Dan kalau mesidalian di kami lomat diri. Alias bahasa hehe kami Tuhan mangulawan aku lawan na dinggani. Asa hehe kami Tuhan mangulawan akan na dinggani. Asa marmulia gua munabadiyan. Pasu-pasu maham. Amin.